دونك غنصايب واحد البروجي ويب ASP.NET وغنستعملو فيه ان سيرفيس ويب XML. دونك fichier, nouveau projet, on va choisir application web ASP.NET. Je vais l'appeler exemple service web 01. Alors, غنزيدو un service web وسط هاد البروجي web ASP.NET. Service 01. لاحظوا دونك هاد لو فيشي هذا اللي تزاد عنده ليكستونسيون ASMX. دونك هاد الفيشي ASMX هو لو سيرفيس ويب XML. دونك فوسط هاد لو فيشي XML سيرفيس ويب XML يعني اون فا ديفينير لي ميثود اللي كنحتاجو ليهم. لاحظوا انه ديجا كيعطيكم واحد لا ميثود ديجا واجده ويب ميثود public string hello world return hello world. دونك سي ميثود كي return chaîne de caractères ما عندها حتى شي بارامتر. دونك هنا غنزيدو واحد الميثود ديالنا حنايا سامبل ديال calcul ديال الكاري ديال ان نومبر اونتيي. لاحظتوا انه كنزيدو هاد القضيه ديال ويب ميثود اون كروشي باش تكون الميثود اللي كتبان في النافيغاتور ملي كنابيشيو الفيشي ASMX. alors public int carré int n tout. Voilà, donc cette méthode retourne le carré d'un nombre entier donné. J'enregistre tout ça. Alors, affichage, d'autres solutions. Alors, on va essayer d'afficher ce fichier ASMX dans le navigateur. Et on va, je vais changer le navigateur, donc naviguer avec. Je vais choisir navigateur web inter. Je consomme moins d'espace mémoire par défaut. Parcourir. فوالا كما كتلاحظوا هذوك لي دو ميثود اللي كنكتبوا دايرين فيهم ويب ميثود هما كيبانوا هنايا. فوالا فوالا نوتر فيشي ASMX. Voilà le nom de notre fichier ASMX. Alors, par exemple, juste pour tester les deux méthodes, hello world. Donc voilà, on calcule le nom de la méthode avec le. Voilà, si on veut tester, on peut cliquer sur ce bouton appeler. Donc voilà, qu'est-ce qu'il a retourné? Le mot hello world. Donc c'est ça un petit peu le résultat de la fonction. Les chaînes, il retourne hello world. Donc la chaîne hello world. Là لاحظتوا انا كتلقاو هنايا voilà XML version etc. Donc c'est pourquoi on dit que là c'est une réponse XML. Donc c'est pourquoi on dit service web XML, parce que la réponse elle est fournie sous format XML.
Bon, alors on peut faire marche arrière. Voilà. On peut aussi voir notre méthode carré. Voilà, là vous voyez que là il demande la valeur du paramètre n qui m'a سميناه هنا في la méthode. Par exemple, si je donne par exemple le nombre 7, voilà, appelé, voilà, il me donne le nombre 49, donc toujours sous format XML. D'abord نشوفوا d'autres possibilités. Donc là بديتو تبان هنايا ما نرجع un petit peu en arrière. لاحظوا هاد لي دو ميثود وهاد لو سيرفيس ويب اكس ام ال ما كايناش اون ديسكريبسيون دو سكيل فون ان تي بو. دونك شنو هما لي بوسيبل كيعطيونا، شنو هما لي تريتمون اللي كيعطيونا. دونك là on peut ajouter ça, mais avant ça remarquez un petit peu واحد الميساج اللي كيعطيونا هنايا. دونك لا قريتو un petit peu هاد لا بارتي هادي، دونك غتلقاو بانه كيقول لك فو شونجي واحد ليسباس دو نو، يعني كيكون واحد ليسباس دو نو سميتو طومبوري. الوغ كيقول لك نورمال كنتي خدام غير في اون لوكال مثلا ماشي مشكل، مي الا كنتي غتخدم سور انترنت نورمال il vaut mieux donner dans ce cas là le nom, un nom qui est unique, qui existe. هذا هو. دونك نرجع لهنايا on va voir de quoi il s'agit. نلاحظوا à ce niveau là, voilà cette partie là. Et on va web service namespace égale http temporary.org. alors là نجيو لهنايا ونرومبلاسي بهذاك لو شيما اللي شفتو قبيله، ديك اليو ار ال. فوالا هادي الكل سيليكسيون ديال قبيله. المساله ديال لا ديسكريبسيون، يعني مثلا بغيت نعطي ديسكريبسيون ديال لو سيرفيس ويب اكس ام ال. جو ميتر فيرغول. alors là description égale, je peux mettre par exemple ce service web offre différentes méthodes mathématiques par exemple, hein. Ça c'est pour le service web. Et بالنسبة للميثود نقدر نجيو هنا مثلا هاد لا ميثود هادي، في وسط هاد لي كروشي on peut ajouter option égale cette méthode retourne le carré d'un nombre donné. Donc je sauvegarde ça et on va voir maintenant comment ça va apparaître au niveau du navigateur. Ben voilà, là, ce service web offre différentes méthodes mathématiques. Voilà, بالنسبة للكاري voilà la description, cette méthode retourne le carré d'un nombre entier donné. دونك كما قلنا هاد لي كومونتير شكون اللي غادي يعاونوا؟ غيعاونوا دوك الناس اللي بغاو يستعملوا هاد لو سيرفيس ويب اكس ام ال ديالنا ودوك لي ميثود اللي في وسط منه ولا كيلكو ميثود اللي حطيناهم.
Bien. D'abord, maintenant, on va ajouter la page باش نستعملوا هذا le service web XML. On peut même utiliser les deux méthodes hein, dans une même page. Donc, ajouter, nouvel élément. Voilà, bien sûr, c'est une page web, asp.net, webform. Voilà, ajouter. Alors, au niveau du design, donc, je vais mettre un label. Alors, je vais mettre saisir un nombre entier. Textbox 100 carrés. Et un bouton. On va savoir les propriétés. Voilà. Donc هنا قدموا تدريب اونلي ردوها كتساوي في ترو باش اليوتيزاتور ما يمكنليش يمشي يشونجي فيها باسكو سي اون دوني كي كالكولي. دونك الافضل ما يكونش اليوتيزاتور عنده لاكسي باش يبدل فيها مانيوالمون بطبيعة الحال. داكور. دونك لا الوغ دابا كيفاش غنعيطو على داك لو سيرفيس ويب اكس ام ال. دونك là لاحظتو هاد ويب سيرفيس داكور سي كوا هاد الفيشي SLX c'est au fond c'est une classe publique qui est dans le même projet ديالنا ديال الويب ASP.NET. دونك يمكن لي انستانسي هاد لا كلاس في اي بلاصه في هاد البروجي هذا عندي وانا ديك الساعه نستعمل دوك لي ميثود كي سون بوبليك
دونك فوالا نرجعو لهنايا. دونك web service, d'accord, WebS égale new دونك فوالا. دابا هاد لانستونس دو WebS يمكن نعطيك الميثود اللي فيها، تلقى جوج ديال الميثود، ديك hello وديك كاري. دونك txt carré égale WBS point carré. Alors, ça c'est la zone de texte int.parse. Bien sûr, il faut la convertir en entier. Texte des nombres. Point texte. Bien sûr, c'est de type entier, donc il faut d'abord convertir tout ça en chaîne de caractères. Je vais avec toi la propriété texte. Il y a notre zone de texte. Alors, بالنسبة الميثود الاخرى يعني ممكن انني اونيفو ديال باج لود في الاول افيش لك هاي وورد بهذه الطريقه هذه if j'instancie encore la classe web service et là donc lbl le point texte égale point hello world. Voilà. دونك انا اكسبري لا رديتو للبال. دونك هذه الاول لاحظوا ما فيها حتى شي بارامتر، وكاري عندها ان بارامتر، وحده الغوتون un résultat qui est de type string والاخرى الغوتون un résultat de type entier. Donc là bien sûr le type de retour peut être n'importe quel type qui est acceptable بطبيعة الحال. Bien. D'abord, on va afficher cette page dans le navigateur. Bien sûr, je sauvegarde. On va afficher dans le navigateur. Voilà. On va donner voilà, Hello World. Saisir un entier. Par exemple, 12. Ça doit donner 144. Voilà. 10. Pourquoi pas. Bien. Bien sûr, là je vais mettre un problème. Je vais. Là, si je laisse comme ça. Voilà, il me dit qu'il y a problème. Donc, là, comme tu peux le problème. C'est quoi? Il y a un contrôle de validation. Request validator ou compare validator. Donc, si je laisse fit طبيعة الحال voilà. Ou l'autre, si je tape quelque chose qui n'est pas un nombre, là on dit qu'il y a un problème. D'accord? Donc là, يعني كما نزيدو يعني request validator هنايا و compare validator باش تكون لا سيزي obligatoire وباش يكون لا دوني سيزي تكون un nombre entier. D'accord?